На пачэсных месцах воіны-афганцы, людзі, якія не па чутках ведаюць, што такое вайна. Сярод іх і Сяргей Пухальскі, старшыня брэсцкай гарадской арганізацыі Беларускага саюза ветэранаў вайны ў Афганістане, адказаў на пытанні моладзі. Брестская городская организация, как и все общественное объединение Белорусский союз ветеранов войны в Афганистане, занимается как социальной поддержкой инвалидов, членов семей погибших, ветеранов, увековечиванием памяти погибших, так и патриотическим воспитанием молодежи. Потому что если мы не будем работать с молодежью, у нас не будет будущего. Асноўная мэта дыялогу — патрыятычнае выхаванне падрастаючага пакалення і фарміраванне актыўнай жыццёвай пазіцыі. І маладыя людзі актыўна ўдзельнічаюць у размове. Такие встречи позволяют нашей молодежи рассказать о тех событиях той войны, которые происходили в данном случае в Афганистане. Наших ребят прежде всего интересует, и самое ценное здесь — это то, что они встречаются непосредственно с теми солдатами, с теми офицерами тех боевых действий. Задают правильные вопросы, задумываются о тех событиях и ценят прежде всего мирное небо над головой. Фармат адкрытага дыялогу ўжо даказаў сваю актуальнасць. Каляндар сустрэч на гэты год насычаны. Все мероприятия у нас в этом году идут под эгидой «Разам». Вот мы вместе с исполнительной властью, с ветеранскими организациями и с молодежью хотим действительно поднимать те темы, которые волнуют молодежь, волнуют ветеранов, вообще население. И хочется сказать, в следующем, на протяжении целого года мы будем проводить такую серию диалогов на различные темы. Это на День независимости и День национальной культуры. Падчас дыялогу дзейнічала інтэрактыўная пляцоўка, на якой кожны з юнакоў мог агучыць сваё меркаванне, хто для яго герой нашага часу. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».